Stay focused, far from people. Bad mind and envy, mi nuh need yuh. Yo, the streets a talk and Portland seh a Jit Music a run the thing right now. One bag a fake smile fi no reason. Yo, one Jit Boss, talk to mi fam. Wah gwaan now? Man, deh yah, man, a gwaan easy, yuh know. Gwaan hold it off wid di dawg dem. But out yah do di right thing, man. But bro, mi see yuh a gwaan good fi di family, yo. How it go, man? How yuh feedback? Weh yuh fans a talk seh? Oh, yeah, see, man, wi a put in a lot a work, man, mi father, man. Pacho Records deh, a him have di label and ting, and a push out di music dem, yuh know. Mi can't give up mi people, dem a pray for. Jit. Yo, weh dat forward from, bro? Yuh know seh di meaning of Jit though is a youngster, di youngest smaddy pon di block. Yuh know, mi a di smallest one, so dem call mi One Jit. Yeah, overseas, di youngest youth dem pon di block, a Jit dem call him, yuh know. Yeah, so mi a youngest one, so a so mi get di name Jit. So mi just use it, One Jit Music, yuh know. Patient, 'cause mi time a reveal youth. Wah inspire yuh? Yuh know seh between mi and yuh still, mi have a artist name Karan. Yeah, him usually round here and mi usually find di riddim fi him. Mi wasn't no artist, yuh see mi? Yeah, and di dawg, him miss up. So him inspire mi fi start do song fi di dawg dem, seh wi push on wid name. Yuh see mi? 'Cause wi have a team name Wicked Weekends Family. Bad mind and envy, mi nuh need yuh. Stay to miself, stacky bread, feel good. Wah yuh music style right now? Yuh a part a di new school, yeah, but wah yuh style? Yuh a sing J, yuh a DJ, wah yuh do? Yuh know, mi a one DJ though. Mi a one DJ inna real life. Yeah, man. Yuh nuh really sing at all, yuh just DJ straight. Yeah. Straight to di point. So yuh have a song right now weh yuh call him Stay to Miself. Yeah. Yeah, dat song deh kinda powerful, bro. Yeah. Rate dat song deh, yuh see, Pre. Yeah, man. Mi waan know how dat song come by, 'cause mi hear a lot a ting yuh a talk and kind, yuh know, kinda touching, fam. Seh, yuh know. So talk to mi bout dat song deh. Alright, yuh know, mi just deh a mi yard and mi lock in. Mi did have one likkle vibes wid di dawg dem and mi lock in, and yuh know seh mi a seh mi nah mek di road. Stay focused and stay far from people and stay out a bad vibe. And a so mi start hear one likkle riddim and a so mi a seh, yuh know seh mi a build one song, Stay Focused. And mi just start write, stay focused, far from people. Still mi start build up a lot a ting inna mi brain and start pick out ones from ones, yuh know, and write. Yeah, and a so mi reach dis one. And stay focused, seh, yuh know. Yeah, so tell bout some a di shows yuh work recently, 'cause wi see how, yo, dat blow up on social media a lot, bro. Yeah, man. So mi know how di performance gwaan. Yeah, man. Mi a tell, I waan tell yuh seh, wi go a Fire Dukes, Earth Strong, yuh know. Performance gwaan, Law Boss, Shockstar, all a dem out deh. Yeah. And wi gwaan good, seh way. People dem love wi 'cause full place a Portland, yuh know. A One Jit Music, seh way. Yuh work a next show after dat, weh? Beach Rover. Yeah. Yeah, yuh know, Briscoe and Intense, yuh know, wi get a good forward, seh. No, mi see it. Yuh shell down wicked, yeah, man. Man, a weh a seh, man. Got a big names, but mi see yuh step out, yuh know? Yeah, seh, yeah. So let mi know, though, dat music now, everybody have a inspiration from some artist. Who yuh idolize in a sense dat, yuh know, mek yuh waan move up for who yuh know establish already. Alkaline a mi artist, but Jashii, yeah, a mi likkle idol. Jashii push mi, him show mi seh, yo, youth, yuh can work and go fi it. As in personally dem talk, or just based on music yuh follow? Just di music, wi nuh really talk, but mi go round dem seh way. It a work fi yuh. How di fans, di family, how dem talk back bout di music, like, wah di feedback from dem? Dem feel great, man. Every time mi mother see mi, mother smile and a seh, yo, just gwaan do it. But mi nuh like di gun song dem, just sing some reality tune and some girl song, yuh know? Yeah, yuh can do both, eh? Yeah, man. Yeah, man. So fi di people a Jamaica who don't know Jit, mek people hear di voice, Jit. Work fi mi gym and mek money fast like MoneyGram, mi skate up on a far side. Mad sus seh go deh live large life. Mek money and mek whole West nice. Soji deh a Hennessy wi sip all night. Mi just a do this fi mi team, mi haffi do it right. Elevate up mi team, set di fast life. Pray to God mek mi family dem alright. Mek money and skate out di fast bike. Weekend just a do it, nah stop try. See dirty bad man a fight, but yuh pass sky. Wah mek yuh feel like yuh next big thing a dancehall right now? Oh, mi is a youth. Mi always a push it towards di greatness. Mi always a work constantly, yuh know. Yuh hear dat? 'Cause wi never gonna stop. And why Jamaica fi think seh, yo, Jit Music Intense? Because di name, dem must a wonder why mi name Jit. Just di name alone. Yeah, dem a feel like seh, yo, dat youth a him bad. Worse when dem listen mi and hear music and hear seh, yo, yeah, man, dat youth a, him a mash up Portland. Yeah. See, Pre now. One Jit Music, Jit.